Puilano khulumasiba yapro sini tiprasa dofani lukurokno okra sakra rokno tai joto dofani bagui ka hamkrai nai samung tangai tongnai rokno sini leaders rokno sini tiprasa rokni borom gnang mang gnang joto leaders rokno inke tini जों Hyderabad tiprasa thansa group ni siming जों गोबांमा tiprasa rokni bagui samung khlai tongo ang wngkha o Hyderabad group je tiprasa thansa welfare society ni khoroksa songjak hesa ani bumung Jawaharlal Deborma ge o khebo जों je Tripura ni Kharwi Phainairokno bodol kainai rombui जों Tripura o Phiyok gui honani bagui जों samung tanglaikha sini tiprasa thansa Hyderabad group ni bisingtui khlaiyi hingke obono tuiye जों borok no o jagani rombui जों Tripura o rohol laikha tai bodol kaisa hingke Tripura o sogikya borok ni nog nokungni family o handover ongikya tai bodol kaisa hingke yango chelani buma phaiye bwslano tlangnani phaimani bagui bumani yago जों yapari rijak hingke tini borok ni bumung wngkha khoroksa hingke Bikram Jomotia bo Jompui Jola area ni bini bo buri tui khar phaimani hingke Mati Jomotia bo hingke Udaipur area ni hingke tai khoroksa hingke Raja Jomotia bo hingke Omorpur area ni tai bo je buri khari tui phaimani obo wngkha Arania Jomotia bo hingke Udaipur area ni hingke borok bodol kainino जों rombui borok no bongni guardian ni yago handover khlai rwbaikha tini जों tiprasa thansa Hyderabad song agibo जों obahai case rokno obahai rokno जों rom naya जों o jagao जों involve wngya hne wan chugui tongmani buni bui tonglai tongmani chalai tongmani oborokno जों rom yawi ano borokni jesapano wngui tonggarthung hne जों yakarei tongmani chini focus te kaisa jagao tongmani je जों kebo sak hamyang laikha hingka bono nainani bono chubanani tei kebo Hyderabad city o Telangana haste o thwikya hingke o jagao जों o jagani mang kwthwi Tripura o rohonani omo haike जों samung khlailai tongmani tai chini naharmung जों o Telangana haste o Hyderabad city hai jagarago chini bagui chini Tripura sarokni bagui eba Tripura ni borok ni bagui Tripura bobon rok made mano hne जों dabi khlailai tongmani kok salai tongmani Tripura ni governor bai bo जों malai a kok no salaikya tei o Hyderabad Telangana state ni governor bai bo malai जों kok salaikya hingka oborok no tuiye जों kwbangma chini dabi daba tongmani tai जों temporary guest house eba temporary hostel porinai Phainairokni bagui tongui borok oro koyekdin tongui yakoi borok college rok naitugui manani admission wngui tongnani khainani bagui borok lena thai jaga manani omo hairok khlai tong Phiaba जों tini nugui mankha chini tiprasa dofani bisingo chini tiprasa somas rokni bisingo kwbangma Tomung Sitra Chamung Sitra obo hai जों kwbangma nugui mankha news rokni bisingtwi tei kwbangma chini takhuk rok chini bodolni warriors rok samani bisingtwi kwbangma जों omo hai Tomung Chamung Hamya tongnai rokno जों nugui mankha Tripura obo hai nongui tongo chini tiprasa dofani mung truk truk lasima sinsa wngmani digi thangui tongo buni bosongni bwskango जों belai kheno অপমান এবা লাইসিমা সিনসা খালাইজাকনানি দিগি थाङै दङ सिनि बररक Tomung Chamung Hamya tongmani bwkhak bisingtwi hingke जों tini tiprasa thansa Hyderabad group ni leaders rok wansuk laikya je जों omohai sini tiprasa rokni sakao je laisima sinsa wngmani digi थाङै tongmani tai obohai Tomung Chamung Hamya ni bisingtwi buini dopha bai mokham sogagani omohai kwbangma buibai ignore khlaijagui mano chini dopharok o tiprasa rok ba obahai sibila borokni Tomung Chamung Hamya borokni Tomung Sitra Sitra gja ni omo haike जों buini dopharok bai hunjagui mano oborokno जों wansugui chini leaders chini TTWS eba tiprasa thansa welfare society ni bisingtwi khlaiui जों chini chairman Bijay Debormani tuidulma bai chini vice chairman song tuidulma bai chini advisor chini president song borok tuidulmani bisingtwi जों tini omo haike wansuk laikya bwskangni salo जों chini dofani bagui omo hai Tomung Hamya borokno जों Hyderabad city o eba Telangana haste o जों borokno tongkhai jaga rolailia borokno o Hyderabad city o tongnani chance rulia nei जों jotono leaders rok wansuk laikya hingke oboni bagui no je chini okra rok जोंno dagimani bisingtwi khlaiui chini warriors rok samung khlaikha hingke
tabuk sung decision naka sini tiprasa thansa Hyderabad group ni okra rok leaders rok decision naka je Hyderabad city wo jodi no kebo buini bihik bwsano ya khogui eba bwsai bai buini bwsai bai khari phaikya hingke borok Hyderabad city wo borok no rombui haino hai phirogui rohorjak nai eba borok obo haike jodi no Hyderabad Telangana haste wo phaiye sung safely hwijagui sung tonglai tongui manu hune wan sugui jodi no Hyderabad city Telangana haste wo phaikya hingke borok belai laisima sinchafano manani tongo oboni bagui no je jahra chini sikla rokni bisingo bo sung kwbangma nugu baksa sikla rok hamjak laiye bwrui chwla tonglaio so bosor kaisa tongmani ulo bosor kaini tongmani ulo kaijak yakarui kaglaiye thango bobo jani chwla bai thang alka chwla naitugui thango bobo alka bwrui naitugui thango omo haike somajni sikla rokni tomung turuk Sitra digiwo kulugui tongo naidimu so obo belai no saya nugjagui tongo obo haike chini sikla rok borokni tomung chamung rok no bobishotni chrai rok no borokni tomung chamung naiye o phainai thinango chrai rok borokni abo hai hamya tomung rok no srungui mano aboni bagui sung tiprasa thansa Hyderabad group ni leaders rok decision naka je jara hamjagui phainai chwlatui tongo bwrui tui tongo borok bo obo haike no oro jodi no kaham kwrwi hingke samung tangui tongnani hingke borok court marriage khlaiye borokni thani o certificate tongnani nangnai tai borokni guardian ni approval tongnani nangnai sung jefuru naitugo borokni guardian ni bwkhakti bo sung approval nanai so aboni bagui no naidi takuro bukurok sini Hyderabad o tongnai tiprasa rok no ang sanani musungo norok jodi no tabuk bo omo hai tongui tongkha ke norok court marriage rok khlaiye norok ni yago certificate nai paidi buma bufani approval nai paidi jodi sung tabuk o step no nai tongo government ni approval tei police ni approval ni bisingtui khlaiye sung o samung no tangnani sengkuru sung kebono compromise khlaiklak oboni bagui joto tiprasa rok o Hyderabad city o tongnai Telangana haste o tongnai rok no sanani musungo hingke tei kaisa je khari phainai rok no o jaga o shelter rwnai borok jefuru Tripura ni khari phaio borok to oro khoroksa suk borok no contact khainai sung Hyderabad city o phai tongo obo haini bagui jara borok no completely inquiry khlaiyawi borok oro tamo khainani bagui phai khari da phai tamo alka bwrui da tui phai jesapano inquiry khlaiye borok no naharnani wngthung tei omo hai jodi tomung Sitra tongnai borok rok no Hyderabad city o or phaidi ang norok no room nai rwnai ang norok no job nai rwnai chakri nai rwnai omo haike jodi ringui bo oro amo hai tomung hamya borok rok no jaga rui tongkhangkai o jaga rwnai borok o contact khlaiye oro ringhornai naharnai borok no sung tiprasa thansa Hyderabad group ni bisingtwi khlaiye majra kotor rwjaknai tamake omo hai buitala tomung tongnai rok no nung jaga ri toni ungkai nini uporo prostitution ni eba u bailik laiwi tongmani a tomung ni case phano sung police ni bisingtwi ke nono oro riri mano nung logi no nini chakri ma koknai nung logi no nini room ni ma nongkhonai nung pura lama o ongkhori ma thangnai nono tongthai jaga rwnai tonglak any area Hyderabad city Telangana haste ni jekunu district jekunu jaga o जों खबर खोनाखांखाय chini tiprasa thansa ni bwkhaktwi obono action najaknai tei obo bebak no illegally ni bisingtwi no जों samung khlainai abono tei jodi no kebo chini warning khnaya kebo chini kok khnaya hangkai जों police proshashan ni yago yaphorui samung tangnai oboni bagui no joto tiprasa rok no ang announce khainani musungo o video ni bisingtwi जों tiprasa thansa Hyderabad ni bisingtwi o yapri no sejaknai bebak tiprasa thansa rok tomung chamung hamya obo hai tomung chamung hamya no yakar baidi norok husungdi jefuru sung action nawo norok manjago kebo ani dada kebo ani munai kebo ani mama kebo ani kaka hne norok relation phan sadi eba ang TTWS ni member ang TTWS ni guru bo tongo tiprasa thansa guru bo tongo hai hni pan sadi eba ang tiprasa thansa Hyderabad group ni leader se ano compromise khaidin sade sung compromise khaiglak chini action team tongo chini tiprasa thansa Hyderabad group ni action team tongo जों आइननि मते जों बुनाय जात स्वप्राकनाय जात अमो हाइकेबो chini action team जों खलायनायनि बागै बेबाक न तियार खायजाक जदि कक खनाया साया खलायका हांके सुबो स्वप्राक जाकनाय
जों omo haike chini tiprasa thansa Hyderabad group no जों songjanani nai tongo takuro bukrok chini kok no chini announcement no norok nang peleng peleng khe wansugui tongkha olo norok borok chung no kunu khaimaya rok ni wansugui o Hyderabad city o tiprasa rok ni bumung no laisima sinsa bodnam khainani nai tongkha norok ni life eba norok ni future belai kirima sinsa phanangni mano wansugdi aboni bage ang tiprasa rokno sanani muchungu norok jodi Telangana haste Hyderabad city o samung tangi tongkhankhe kaham kai tongdi norok ni tomung samung no kaham khlaidi o jaga o kaham ke samung khlaiui rang puisa khaui nok nukhungo tirpura o kaham khlaidi nijini buma bufa takuk bai bandrok bai kaham kai tongdi tei o mohai Chamung Hamya drugs sanai rokno bo chung turuk o jagani action nanai je drugs sai tongnai rok je sapano chini o video nugui tongkhankhe bo yakarnani bagui sai tokthung jodi yakarui maya ang yakarnani muchungo darasong ni norok tiprasa thansa Hyderabad group ni office o phaiui jodi chungno surrender khaipai hangkai chung norok ni bagui mungsasuk yapiri selainai chung oroni nongni guardian bai salaiui chung mungsasuk kaham nongno subamung boronai phiaba kok khnaya chawi nungui obo haike khoroksa tiprasa no phwrunglai tongkha nungbo drugs na di cha di hini phwrunglai tongkha hingke nung tei yogya nono logi no o Hyderabad ni chung pura tiklai rimano oboni bagui joto tiprasa rok khnadi o video nai husungdi kai bihik bwsa gwnang alka chwla alka bwrui tui khar phainai rok sikla sikli 1 bosor 2 bosor buma bufano khuspata ryaui oro khobor ryaui bwrui bai chwla tongui bosor kaisa tongo 2 bosor tongo kaglaiyo alka chwla nawo alka bwrui nawo wngui tongnai rok bo husungdi drugs chanai rok tablet chanai rok norok bo husungdi Hyderabad city o tongnani hangkai obono chini tiprasa thansa Hyderabad group ni bisingtwi kaisa warning Telangana haste o tongnai tiprasa rokno hambai jotono no.